жарай, сәл тұрып, енді өзім орындап беремін ғой әнді. Жарай, қадірлі тыңдарман, олай болса, жаңағы тыңдарманымыз талап еткен әнді Қанат ағаның орындауынан тыңдайық. Малды мінекей, Қанат аға. Ұмытпа сол бір кезінде өлеңі Мәден Жүрісұлының музыкасы өзімдікі дейсің. Жарай. Музыкасы Қанат Қабдолда ұдымын. Хабарласып жатқан және бір тыңдарманымыз бар екен. Аз күте тұрыңыз, әнді тыңдап алайық. Одан кейін. Жалт етсе жалын, сүйеді жаным, телмірі маған қарағадың. Наздана қарап келдің де жаным, бауырадың мені баладың. Наздана қарап келдің де жаным, бауырадың мені баладың. Бір өткен күндер, мұңдасқан түндер, сейілдеп әсем бақшада. Аябым сенің, қимабым менің, сырласқан кездер шаттана. Елітіп назым жазын, аулаған кезің көңілді. Айя бен сені, қима бен мені, ұмытпа сол бір кезіңді. Айя бен сені, қима бен мені, ұмытпа сол бір кезіңді. Құшақтап қыстым, жастамды сонда қойғыма. Қимастық кернеп, қолымды сермеп, ұзатып салдым көзіңмен. Сағынам сені, тостырма мені, сүйемін деген сөзің. Тоштырма мені, сүйемін деген сөзіңе. Және бір тыңдарманымыз күтіп